Orphanage home ma fi ruẹ igho, uwẹ rhunmwuda wẹ, wẹ bẹghe wẹ, a gha miẹn ya ruẹ fo kpọ ọmwa vbene imẹ ya da zẹ ọba da zẹ ẹvbo. Ọmọ ne Ẹdo ghi ya hio, ọmọ ne a ghi ye ne irẹn lodẹ. Ahianmwẹ ne a ye igan ru emwi, ẹ mobọ ru emwi kpẹgbe vbe otọ vbe agbọn, uwẹ owowo ne u do sẹ ọrho. Ye ẹwu ne ọ fua ne Osa ji mẹ ẹre. Hello, my people, how una dey? Hope say una dey fine, fine, fine. By the God grace, una dey fine, which I know. My people, as I just dey waka dey go for inside Facebook, una come see this video. Una know say when they cut Isi Oluku video, I dey see am. Ehen. If they cut am, go see am. If they no cut am, no dey see am. I don block e brain. Now I come see this video wey be say e use take reply because they put Epa Titi picture for there. They come still put Abbot Ogbete the picture. Now I say, "Ah, what if they me?" Now I say, "Me I listen." Now I come dey hear o. Wetin make me carry this video come? I go play am for una. Ya kpe no one, no one down yo. You see this Ovbi Ọkhuko wey be Odafe widow. You can never make it in life. You can never make it in life. You see this our Baba God, he no dey make mistake o. Oh, Osanobua make the mistake at all. He know say people wey be say emwa eso rrọọ ne iran rhie e power na na, dem go too use am. Emwa eso rrọọ ne iran tẹn mu, iran yo wẹ gbe ovbi ẹwe. Na im dey make am go say, "No, you, no, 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 you no supposed to, I no supposed to give you this position." The way wey Isi Oluku Odafe widow wey be want make be, e no fit for where, you know, sometimes iran wẹ, ẹ ya fian yan egbe ma ọmwa ne ọ ru ẹse. Dem dey use am take dey make Benin parable say, ẹ ya fian yan egbe ma ọmwa ne ọ khian do ru ẹse. U gha fian yan egbe ya ma ọmwa ne ọ ru ẹse. You have a long way to go. Very, very, very long. Me I play this video for una. Ne ọ ghi ye unu rhie orphanage home ua, ẹvbo ebo na ye, imọto gha gbe. Eri imọto ni a gbu. Ogun gha gbe, ọ gha rrie isinwinna, ogun gbe isinwinna. Iran ke isinwinna, iran ni yẹn da gie family ẹvbo owa. Orphanage home gha fi ruẹ igho, u na ye unu rhie orphanage home ne ọ fi ruẹ igho a, ẹbọ na. Ogun gha gbe ọghọghọ vbe erha bọ. Ogun ba guan ọghẹ ne ọ gha gbe ọghọghọ vbe erha bọ. Vbene u ya ba ikhuo ya fẹfẹfẹ ni rre otọ ẹvbo ebo, vbene u ya ba iran oghe. Ogun ba guan ọghẹ ne ọ gha gbe ọghọghọ erha bọ. Ọ gha miẹn obọ miẹn owẹ ya gbe uẹ. Ikhuo ne u ma dẹghe uhi iran dẹdẹdẹ, uhi iran sẹ do he gu uẹ. Okhuo ne ọ ma khama wẹ wẹ la wo wo, iyo ni te miẹn wẹ, gi ma rrie sese so, ye so, ye so. Ne ọ ma dẹdẹ toast wẹ rhọkpa rhọkpa, uhi iran toast wẹ nẹ. Ogun ba guan ọghẹ ne ọ gha gbe ọghọghọ vbe erha bọ. I tama ẹre na wẹ a miẹn ọmwa wẹ do a tie ẹbọ ne emwa, and emwa ni, wẹ ma hiehie. Ẹbọ ne iran dede mu ẹgbo uhunmwu. Ogun ba guan ọghẹ ne ọ gha gbe ọghọghọ vbe erha bọ. Because emwa ne uwẹ offend, ne u ma dẹghe pant iran, u wu dẹghe pant iran nẹ. U ma rẹn eke ne iran ye, u ma rẹn eke ne iran hiọ yi, u wu lovbiẹ ke iran nẹ. Uwẹ iran gha ye egbe gualọ wẹ. E foundation, ọghe 419 ne uwẹ kie ye otọ Ẹdo. Ọghe 419 ọ kie ye otọ Ẹdo nian. Iya, ẹ tun ivbi etuẹn viọ ye evba ni, de emwa ne u te viọ yọ. Ivbi etuẹn viọ yọ. Rhunmwuda ima i gba do, a i do a gba bati. A i wa bati ghe emwi dan to nọ. Wẹ ma hiehie. Nene uwẹ vbe ma erriọ bati ma. U do ladian wẹ ogun gha gbe ọmwa ni. Ogun ni ọ gha gbe uwẹ, ọ miẹn obọ miẹn owẹ ya gbe ọghọghọ vbe erha bọ. Ikhuo ya fẹfẹfẹ ne u ghe mu eba ugia sin. Uwu iran gha tobọ vbe ovbi, ọ tobọ vbe avan, tobọ vbe avbiẹ yọ rre. Uwu uwa ghọghọ vbe erha bọ. Wẹ tie na wẹ ọ khuẹnnẹ. Wa wa bi ye ke evba ni ọ na sẹ nuẹn sẹ. Ọ gha sẹ nuẹn sẹ nẹ yi wẹ. Oghọghọ vbe erha bọ. Wẹ tie ẹbọ na nẹ wẹ ọ receive. You never see Chọnchin. Wa miẹn Chọnchin. Uwu ma ghe rhie Chọnchin ye. Ikhuo ya fẹfẹfẹ ne uwẹ ba oghe, uhunmwu ya fẹfẹfẹ ọ khan si ọkọtọ, ọ khan gbuẹ oghọghọ vbe erha bọ. May we listen. Uwu uwa. So ẹgbe. Orphanage home ma fi ruẹ igho, uwẹ rhunmwuda wẹ, wẹ bẹghe wẹ, a gha miẹn ya ruẹ fo kpọ ọmwa vbene imẹ ya da zẹ ọba da zẹ ẹvbo. Ọmọ ne Ẹdo ghi ya hio, ọmọ ne a ghi ye ne irẹn lodẹ. Ahianmwẹ ne a ye igan ru emwi, ẹ mobọ ru emwi kpẹgbe vbe otọ vbe agbọn. Uwẹ o. Gu nuẹn, ivbi abọ fi ẹkun lele wẹ ne ọ fi lele wẹ khian na. Na this one na vex me for inside here. Osanobua ba nọ mwẹ itohan. De eke ne iran ye ne wẹ ya lodẹ arriọ Isi Oluku Odafe widow. Vbe iran ya yo yi. Oko vbe ne uwa, de emwa ne ọ ye ne wẹ ya lodẹ yi. Eni uwẹ na wa họn wa tu na sẹ fua wẹ, God forbid bad thing. May God not let me know that person. Osanobua wa miss call. Osanobua gu mwẹ họn ọmwa na. Iran na ye eni uwẹ ya lodẹ. Ne iran ya yo. Ne iran ye eni uwẹ ya yo. Avbe emwa na ye eni ya lodẹ, ivbi ẹre ko calm down, a họn emwi iran. Ọ wẹ ahianmwẹ na ye emwi ya ru emwi. Ọ wẹ mobọ kpẹkpẹ wa wọ rhie rri uwa, ivbabọ ọ la wẹ gbe. Wẹ ne ọ do tota live video every blessed day. Nene ahianmwẹ vbo yi? Owẹ wẹ gele sotọ, wa tota ya ga. Ọ na wa hian, ọ na ghe gbe wẹ gha hian mwẹ khin. Ọ wẹ adazẹ ọba adazẹ ẹvbo, de ke na na re wẹ social media. Wẹ vbe ke na na re wẹ si Oluku, because you feel wey people know you. Wẹ emwi a ya rẹn wẹ, emwi dan a ya rẹn wẹ. Yes, okhuo, okpia ne ọ vbe okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Ẹ na wẹ irẹn lovbiẹ kẹ, I ya khua wẹ irẹn ma lovbiẹ kẹ. Ẹdẹ nọkpa, ọ wẹ te ọ gha ye egbe gualọ irẹn, ọnii a ya rẹn wẹ. Emwi ọ vbe, de ọmwa nọ wẹ, who know you? For this, where dem for know you? Where for dey use your name take dey waka? Where? Ne iran ya waka rrie. Wey come be say you run leave two children, you no know where dem dey till next tomorrow. De ke na ye eni uwẹ, eni uwẹ ni ya rrie. A na wẹ ọdafe widow, a wẹ brother. Biẹ khu gbe o, ọ vbe dee, ọ do rhie awawawa. Ọnii agbọ, u ma kue, I ma sọ wu wẹn. Avbe okpia ni, ovbi ọkhan, ovbi ọkhan uko ni ne ọ rre Germany ni, ne ọ mu edede ye owa, ne ọ wẹ ọvbokhan irẹn 45 years ọ ye. Ọ wẹ ovbi ọkhan ni, u gha miẹn vbe obọ vbe edian, ẹgiẹgiẹ rhie ọvbokhan wẹ ladian. Lẹ nẹ, ne do rhie awawawa. Ọnii a rẹn, ọnii a rẹn wẹ yi. Ọ wa ye ne irẹn ya lodẹ. Inu ẹvbo ye ne wẹ lodẹ yi. Mẹ una see me see wahala. Vbe iran ya lodẹ a rrie, vbe iran, ke ne iran na rrie, vbe ke nọ khin. Osanobua made a mistake. Ẹ made a mistake. Because do wọ gele wa emwa ne iran wa rẹn mu ẹvbo te Ẹdo ni. Uwẹ a yo wẹ gbe ovbi ẹvbo wa. U ma de isan, isan ma la, God forbid bad thing. De ke ni, dọmwa ne ọ kha kpaegbe wẹ yẹn, ọ wẹ, Dọmọsa, ọdafe widow ni, yẹn ya le emwa na, iran wẹ dọmwa ne iran tie ọdafe widow yi. Iyọ ni ne ọ wa mwẹ mwẹ vbe live video, ne ọ wẹ iyọn, ambassador ghẹ, ọghe okpia nọ wẹ ikhuo hia, ikhuo ne ikhuo hia fẹfẹfẹ ne iran wa wu lele, because erriọ u kha rẹn nian, uwẹ te ikhuo hia, uwẹ te iran wu lele wẹ. Mẹ mẹ, cause mẹ emwi ne ọ ke gbe wẹ yi, e Osanobua, I ma emwi ne ọ ke gbe yi, I ma emwi ne ọ ghe gbe ekhọe. Ewu dọkpa kan, ọ khan sẹtin vbe mu wẹ. Ọmwa vbe, ọmwa gbọn wẹ khin na mu ye owa. U do mu agbẹkhuẹ kugbe owa, u mu ye owa. U do a rrie evbare nẹ. Ẹ ju gbe ye ogo, a ma giagia bọ, a ma giagia owa. Ọ do a talọ vbe live video, ọ fo ne ọ wa iwinna ne ọ winna. Ma vbe ghe ewu dọkpa kan sẹtin mu wẹ ye owa. I ghi wa họn emwa na, na wẹ Osanobua. Wa wẹ iran ye ne irẹn rrie, wa wa ya yo, iran ya ye toilet. Okpia ne ọ ma rre okhuo eva vbe odẹ ẹvbo ebo. Ọ na ye iran gbigbi ya gia. Ọnii a ke na na ye ne wẹ ya lodẹ. Wa rhie ọkhọe rhie ru. Ọmwa ne ọ ghe guan wẹ ghe ọmwa gbọn. Ẹvbo biẹ ọmwa. Agbẹkhuẹn khu gbe wa. De ke ne iran ye ne wẹ ya yo. Okpia ne ọ wa sẹtin wa rran wẹ eva, ọ na rran, ọ na lẹ sẹ ọmọ ne ọ biẹ ẹre. Ọmọ eva ne Osanobua viọ nẹ vbe odaro, ọ na lẹ sẹ iran, ọ na do tota ku ẹre. Okpia agbọn ni khin. Eni uwẹ han ya de ke ne iran han ye ne wẹ a rrie. A i wa suẹn eni uwa wẹ, isi Oluku ọdafe widow ne ọ lẹ sẹ ọmọ ẹre, erhude eni ẹn, wa mwẹ mu avbe agbọn. Ọ gha ha egbe ẹre, ukpo ne ọ ma sẹ, ọ gha rhie egbe ẹre yọ, ẹmwẹ ne uwẹ wa sẹ ni. De ke ne iran ye ne wẹ rrie ne u hu avbe agbọn. Ibisi ne ọ ma ma. Ne ọ gha go, ọ wẹ ghe ọmwa guan. Emwa ne ọ ma vbe rẹn wẹ ne iran wa vbe a kpe obọ, Dọmọsa wa rhie ọkhọe. Dọmọsa ọ gbe ẹre wẹ gbe ohuẹn. Ọ ke gbe ẹre ye emwi iran tie ẹre, I ma emwi ne ọ khin kpakpa, I ma emwi ne ọ ke gbe ẹre ye, ẹre ẹba, ẹre igari, ẹre ede ne u ye vbe uwẹ, nothing. Nothing. Ẹguae agbọn zẹ. Eh? Agbẹkhuẹn khu gbe wa. Ẹmwẹ ne ọ ye. Vbe ọ i lo sẹ vbe social media. A na wẹ na te ikpia. The lowest na you be. Erriọ wa wẹ vbe ẹdẹrriọ, wẹ obi irẹn rrọọ, iran ha ya winna. U winna. U hu avbe agbọn, wa miẹn ne ọ winna, wa sẹ ogbo. Wa rhie ọkhọe rhie ru, ne ọ mu edede ye owa. Ọfọ na ha ya lodẹ, wẹ okpia ni ne ọ mu edede ye owa. A ma kue vbe send wẹ, u send you. Wa mwẹ mu avbe agbọn. Asajọ ye na, na wẹ vbe ọ wẹ iran ye ne irẹn yo yi, vbe a ye ne wẹ ya la, eni uwẹ te ọ wia ọkẹkẹ, eso ọkhọ nọ, evba rriẹ. Evba rriẹ nọ. Wa mwẹ mu. Come on, get inside, ne u gie ọnrẹn mwẹ. Only you I want me I play for the video. I wa rọnmwẹ uwẹ ọ wẹ, eni irẹn i vbe sẹ na. Wa sẹ. U na mu egbe wẹ ye position ne u ma sẹ. Ovbi ọkhan ne tuẹn ne ọ ha egbe ẹre. Ọ i zẹ ha egbe, ha egbe ẹre. Ọ na wẹ irẹn arrive nẹ. Wa arrive, wa jo. U ma kpa vbe eke ne u ye rre. 1900 ọ ya la ẹvbo ebo. Wa zua vbe agbọn. A to ghe evba ni ne ọ vẹ gbuẹ. Emwa ne ọ believe wẹ mẹ tọn hẹn. Yes. Wẹ ne ọ wa sẹtin wa rran owa, wẹ ikhuo ne ọ rre owa ọdọ, wẹ te iran send e picture guẹ. E phone ne iran la send ẹre, a ma dẹghe, a miẹn proof, ọ gha ta lẹ nene emwi, ọ ta lẹ oghe lẹ ehia. Wa te nene oghe, a mu proof ba ẹre. Wa, uwẹ ghe nene proof. Ọ ma sẹtin a guan without u ma miẹn proof ladian. Wa wa ladian, ọ do va emwa ni egbe, wa do rhie ẹhiẹn ye uwẹ, wa rhie Maggi ba ẹre, wa sẹ mu nẹ wẹ ne ọ mu a khian, wa hoho, avbe ne u hoho a na, evba bo vbiẹ, evba bo ta, a fi, vbene ọ wa fi ẹkun lele uwẹ khian na, ọ fi ẹre lele uwẹ khian. Ekhue mu wẹ, are you not ashamed of yourself? Ekhue muẹn, gele wẹ u mwẹ ekhue evba o. Because ọni wẹ ne uwẹ, ọni emwi ne uwẹ ru ne uwẹ do aro wẹ, okpia mẹ khin. Wẹ ma rẹn, imẹ ọta, okpia ne ọ ghi rẹn wo okhuo, ọ rre owa ọdọ. Okpia ni na kpa, wẹ o, u na rẹn wẹ okpia, okhuo ni ọ rre owa ọdọ. Ekhọe na ye ku uwẹ, eke uwẹ na kpa gbe, u na rhie ẹre ye uwu okhuo ni. Vbene ogun a gbe uwẹ, erriọ ogun ọba, ogun ọghẹnẹ, erriọ khian vbe gbe okhuo ni. U ma rẹn? Ọ, uwẹ ọkpa free, uwẹ wẹ te uwa free okhuo ni, ogun khan gbe, ogun khan gbe uwa eva kugbe, if you don't know. Any okhuo ne ọ ghi rre owa ọdọ nẹ, u rre owa ọdọ, owa okpia ye. U na kpa vba ni rre, u na ya mu he wẹ, u na ya mu gie okpia vbe. Ogun obọ guan vbene ọ khan gbe okhuo ni, vbene ọ gbe okhuo ni, erriọ ọ gbe okpia ni. Because why? Uwa eva hẹn o. Ẹhẹn na. That fair widow, you believe it say okpia khin. Nothing dey happen. Okhuo ni ekhue khuan mu, wa fian wu, vbe abọ la wẹ gbe. Vbene ogun a gbe okhuo ni odẹ rriọ, erriọ ọ vbe gbe uwẹ ba ẹre. Abi u ma rẹn ghe that fair widow? Wa mwẹ ẹmwẹ vbe agbọn. Ọ si ọna do a tale tale vbe ba ẹre, come dey brag, come dey, like, use your hand take dey knack chest say okhuo ne ọ rre owa ọdọ lo ye ẹkẹ. Okhuo ni na ye egbe ya gualọ wẹ. Person like me, I no believe o. I no believe. Imagination, your imagination, na e be. You just sit down, just dey imagine. U wa do kuẹn ekpo ni, wa i kuẹn, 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 do mu rhu okuo ni. Wẹ ne ọ sẹtin ladian wẹ, wẹ oghian mwẹ de boss. Ighẹ imẹ emwi ọmọmọ ni khan viọ nuẹn. Ọni mẹ muan. Mẹ ma viọ ne emwa agbọn fo di mẹ na gele a mwẹ emwi. E Caritas vuọn emwa na. I ma viọ ne iran fo, I wa tẹn ẹkpo mu, I wi si oluku ọdafe wi do mẹ khan do viọ emwi na. Wẹ ma wẹ spirit mẹ, ọ ma mu ọghe uwẹ. Awa, wẹ miẹn ẹdẹ mẹ tota ne na do ta wẹ, wa do a support 419 Foundation. Wẹ miẹn ẹdẹ ne imẹ kia rre live video. Na o wẹ bẹkun vbe agbọn. Wa va ẹwu aro kota. Obọ mwẹ gha zẹ da vbe social media na. Next time, wa miẹn ọmwa vbene I ye, u gba tato wẹ ye ulẹ. U, hẹ o, a sẹ eke ne iran ye. Ẹmwẹ mwẹ fo. U ma rẹn, wa salo aro kota. Idiot. Ọ wẹ, vbene irẹn vbe sẹ na. A ye ẹni irẹn ya lodẹ, wa rhie ọkhọ, emwi iran ya lodẹ a rhie. Wa ho wa vbe agbọn. Una bye bye, my people. As I just hear, I wa hẹn emwa na, I na wẹ, ah! Wa wa wẹ emwi iran ye ne irẹn ya yo ọghọ nọ na ne ọ ma ma na ẹre. Ne ọ hu uwa vbe egbe ya, ne ọ ma sẹtin gba ọghọmọ ne ọ lẹsẹ ọmọ ẹre. Ọ do tota ko he, ekhue mu wẹ. Are you not ashamed of yourself? Where are your two children? U ma eke ne iran ye. Wa wọ do a brag do vba ni. My children, I have their picture. I have their picture, a khama wẹ na. Where are they? Are you talking with them? A picture, a picture bi ẹka vbe gẹnẹ ye tuẹn tuẹn. Then ya khian dọtin na, then this, the answer is no. Wa rhie ọkhọ rhie iwu. Una good night, my people. Please help me to love and like and share this video. Una no mind this yeye. You know, hopeless, you know, useless, it's a live video. Very useless. Na so you just dey hide yourself. Or you want ladian yẹn nọ, abata dọ, ọghe do ya, ne uwẹ do ya na to gbe vbe agbọn, because u ma the meaning of do ya. Ẹyẹn nọ, ọ da zọ mwẹ siesie. Wa ke wọ mwẹ nene ma siesie, wa de ke ne uwẹ a rrie. Ah, ne u ya ta wẹ, erriọ u lovbiẹ ke okhuo ne ọ rre owa ọdọ, erriọ u ma lovbiẹ kẹ, ọ gha ye egbe gualọ wẹ, erriọ ọ na hẹ pant wẹ, erriọ ọ na hẹ ẹwu wẹ, erriọ ọ na levba nọ, get inside. Usun uwu vbe ẹdẹ ne ẹvbo rre owa, va ẹwu aro kota, ku wẹ ke window ne u mu yọ wẹ, u wẹ to gbọ ghe vivian, vivian to gbọ wẹ, wa sun uwu wa eva kugbe. See, like, life wa nian, ekhue mu wa. Useless people. Me, I leave una, una, bye bye.